Үтүө күннэн Сунтаарга саас кэлэн профориентационнай үлэлэр олус элбэхтэр, тиһигин быспакка бара тураллар. Ол курдук бу бүгүн хассын туох Саха сирин тимир суолларын акционернай компаниятын үлэһитэ Надежда Ивановна Иванова диэн бэйэтэ эмиэ Хабаровскай институтуттан анал үлэһит били эмиэ иһитиннэриилээх ону кытта буоллаҕына Аллараа Бэстээххэ Кэскил диэн студент уол эмиэ бэйэтэ бу оҕолору кытта көрсүһэ кэлэ сылдьар эбит һэ. Ону ол туһунан баһаалыста YouTube ханаалга таһаарыҥ дуу диэбиттэрэ. Онуоха буоллаан онтон биһиги дьоммуту эһэргэбитигэр, ол эбэтэр тимир холга үлэлии, хамныы барыан баҕалаах оҕолорго бу маннык үлэ наада буолуо диэн этэн туран иһитиннэриини таһаарарбын көҥүллээҥ. Үтүө күнүнэн дьэ бу туох сыаллаах-соруктаах Хунтаарга кэлэ сылдьаҕытый уонна оттон бэйэҕитин билиһиннэрэ түһүүҥ уонна оттон сүрүннээн үлэҕит тутулун туһунан кэпсии түһүҥ эрэ. Үтүө күнүнэн Сунтаар улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара, мин Саха сирин тимир суоллар акционернай компанияҕа кадры билимниир инженеринэн үлэлиибин. Үлэлээбитим ыраатта. Эһиги улуускуттан оҕолор үөрэҕи бүтэрэннэр иҥин үлэлии сылдьар оҕо элбэх. Оттон буоллаҕын, оттон биһиги бу кэнники кэмнэргэ наар урут буолан наар ити Өрүс уҥуордааҕы, Лена өрүс уҥуордааҕы улуустара хабар буоллахпытына, билигин быйылгыттан ыла бу куораты, Горнай улууһу, Намы, аны кытта бу Бүлүү бөлөх улуустарын эмиэ хабарга сананныбыт. Бу кадры, туох кадры бэлэмнээһин үлэтэ тимир суол тутуутугар Михаил Ефимович Николаев саҕаттан 1994 сыллаахха кини указ таһаарбыта. Кадрдары бэлэмнээһин туһунан диэн указ таһаарбыта уонна правительствоҕа уонна программа онно туохтаабыта, ылыммыта. Ол кэмтэн ыла биһиги биримҥэ сылдьыбыт, аан бастаан Хабаровскайга уонна Новосибирскайга тимир суол университеттарыгар оҕолор ыытылаабыппыт. Ол оҕолорбут отон сорохторо, конечно, естественно, уруйбуттара, тоһорохторо уонна билигин кэлэннэр, билигин була да кэлэннэр, билигин улахан начальниктар игин була сылдьаллар. Холобур буолана биһиги бэйэбит компаниябыт генеральный директорын солбуйааччыны үллэһиддэр Местников Алексей Александровичтен Өймөкөөн ыччата ким Томилов Николай Александровичтен аллара бэстээх уола пассажирскай ону кытта пассажирдарын да кытта таһаҕаһа таһар процеһы барытын салайар начальнигын үллэһиддэр биир выпускникпыт буолана Мэҥэ Хаҥаласка улуус баһылыгын бастакы холбооччуну үллэһиддэр Михаил Василий Васильевич. Ити курдук уолаттар, кыргыттар араас дуоһунастарга республика араас тэрилтэлэригэр халайар үлэҕэ үллэһиддьаллар. Бу биһиги оскуолаларынан сылдьаммыт профориентационнай үлэни ыытабыт, учууталлары кытта көрсөбүт, оскуолаҕа сылдьаммыт биһиги сэттис класстан саҕаламмыт 11 класска оҕолору кытта көрсө сатыыбыт, потому что биһи тоҕус күнтэн эмиэ транспортнай техникумҥа аллара бистэххэ уонна үөрэттэрэбит. Оттон 11-и бүтэрэр оҕолор буоллаҕына, конечно, эгэ тугунан баалынан биһиэхэ эмиэ туттарсан киирэллэр. Бу маннык элбэхтик сылдьабыт уонна туохха сааскы каникул кэмигэр туох кулун тутар бүтэһигэр Алдан куоракка олимпиада ыытабыт, предметная олимпиада, онно Хабаровскайтан ити университет путей сообщения үөрэтэр сирбититтэн представитель кэлэн математикаҕа, физикаҕа, информатикаҕа экзамен тутар. Онтон буолана бу предметтэргэ үчүгэй баллар ылбыт оҕолор сертификат ылаллар. Уонна аны сайын үөрэххэ туттарса киирэллэригэр баралларыгар эгэлэрин балларыгар бу сертификаттаах буоллахтарына уоннуу балла биллэр. Вот. Онтон бу оҕолор биһиэхэ студент буоллахтарына бу биһиэхэ компаниябыт тимир Саха сирин тимир суоллара уонна иккис өттүттэн үөрэх министерствота, үһүс өттүттэн транспорт министерствота уонна үөрэххэ киирбит оҕо целевой договор түһэсэбит. Ол договор быһыытынан биһи 5 сыл быһа кинилэри үөрэттэрэбит, практика, практиканы эмиэ ыыттарабыт. Онтон 5 сыл үөрэнэн бүппүттэрин кэнниттэн үлэҕэ кэлэллэригэр булгуччу бодьуйабыт. Ити биһиэхэ эрэ баар курдук таһыныыбыт, атыттары эмэ көрө сылдьабын да буоллар, биһиги выпускниктарбытын олох боруос саһыс-саһыс дьэбит диэххэ сөп. Оҕолор, сорох оҕолор оттон, конечно, куоракка хаалайын хатыыллар. Ону буона биһиги бу целевой договорбутунан булгуччу үлэлиигит отоннук үлэни тэрийэбит. Уонна булгуччу холобур ол үс сыл дипломнарын отрабатывайдыахтаахтар. Ол кэнниттэн ким барар барар, хаалар хаалар. Но хаалар оҕо элбэх. Ити араас куораттар киҥин үөрэммит оҕолор Алдаҥҥа көрсөннөр ыал буолаллар, олороллор, хайыыллар. Мин оскуола аайы туохтары хааллаттыыбын. Туох видеозаписьтары ол онно буолан оҕолор бэйэлэрэ үлэхэ үллэһиддьаллары хайдах ылбыттарын хайдах культурнай бытовой игин условиялар хайдаҕын иин барытын кэпсииллэр ону ити оскуола аайы барытыгар хаалларан төрөппүттэргэ көрдөрүҥ иин диэн оннук биһиги көрдөһөбүт. Биһиги бүгүн хаҕалаатыбыт үлэбитин Сунтаарга онно лицейгэ элбэх оҕо сырытта. Лицейгэ ону кытта бастакы иккис нүмердээх оскуолалартан эмиэ политехническай хайысхалаах үөрэххэ баран балаах оҕолор элбэх уомуһунна. Наһаа элбэх боппуруос биэрдилэр. Роста мин адаратын оскуолаларга тэҥнээн көрдөхпүнэ бу сүүрбэттэн тахха сатыыр оскуола бөҕө даҕаны итинник элбэх ыйытыыны истэлик этим. Нэһиилэ бүттүбүт. Онтон эбиэк кэнтэн Тойбохой оскуолатыгар сырыттыбыт. Оттон бириэмэ гын буолан эмиэ түргэнник хэттистэн үөһэ класстары кытта көрүстүбүт. Оҕолор бэйэлэрэ кэлэннэр көрүдүөргэ кэпсэттилэр, ыйыталастылар, хайаатылар. Сарсын буолан Элгээйи уонна Кутана оскуолаларыгар эмиэ көрсүһүүлэри ыытыахпыт. Онтон салгыы Ньурбаҕа, Ньурбаҕа тиэниллиэхпит, онтон Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Горнайга инньэ гынан дьиэбитигэр өрөбүлгэ биирдэ тиийэбит куоракка. Онон баһаалыста дьэ бу төрөппүттэр, эһэлэр, эбэлэр оҕолоргутун биһиэхэ үөрэххэ ыытарга баһаалыстаны көмөлөһүҥ. Биһиги тимир суолу сайыннарыахтаахпыт. Бэйэҕит билэ сылдьаргыт буолуо, тимир суол Магадаҥҥа тиийэ тутуллуохтаах. Өссө Кытай Народнай Республикатыгар тахсыахтаах Джалин Дамахэ диэн эмиэ биир программа баар. Барыта биһиги туохпут компаниябыт итини ыытар. Биһиги генеральный директорбит Шумохан Василий Владимирович диэн бу үлэбитигэр наһаа улахан суолтаны биэрэр. Бу специально массыыналаан, хайаан иҥиннээн бу нэдиэлэни быһа миигин ыытан кэбистилэр холобур үлэбиттэн. Атын оскуолалары кэриэххэ наада диэн. Уопсайынан эдэр ыччаты ыччакка наһаа интэриэстэхпит. Оҕолор бары ыйыталлар хамнаспыт хамнастара төһөнүй диэн онно орто хамнас биһиэхэ хэттуон аҕыс тыһыынча. Биһи кыбыстыбакка этэбит. Оттон бастаан үөрэх үөрэҕи бүтэрэн кэлбит оҕолор 5 16 тыһыынчаттан хаҕалаан киирэн бараллар. В Якутии я второй раз, в Сунтаре впервые. Дело в том, что у нас очень тесные связи с акционерной компанией «Железные дороги Якутии». Сотрудничаем мы с 1995 года, с года основания этой акционерной компании. Тесные связи в области подготовки кадров для железной дороги, строящейся железной дороги. Понятно, сейчас железная дорога у нас уже дошла до села Нижний Бестях. Планируется дальнейшее строительство дороги. Я представляю Дальневосточный государственный университет путей сообщения. Это один из лидеров транспортного образования на Дальнем Востоке. Мы постоянно развиваемся, у нас расширяется перечень специальностей, по которым мы готовим, но основной уклон, конечно, университета – это подготовка кадров для железных дорог. Как российских железных дорог, так и железных дорог Якутии. Ежегодно порядка 15 человек заканчивают университет и приезжают работать на железные дороги. Университет в этом году имеет, вернее, получил 1032, по-моему, бюджетных места на высшее образование, более 800 бюджетных мест на среднепрофессиональное образование, когда ребята учатся бесплатно, мало того, при успешном обучении получают стипендии. В основном бюджетные места – это технические направления, связанные с подвижным составом железных дорог, эксплуатация железных дорог, транспортное строительство, система обеспечения движения поездов. Соответственно, готовим кадры, присылаем их работать в Якутию. Якутия – это интенсивно развивающаяся республика, испытывающая потребность в инженерных кадрах, ну, не только для железной дороги, а в целом для промышленности, потому что интенсивно развивается и добывающая промышленность, уголь, полезные ископаемые. Университет готов поставлять, готовить и поставлять кадры в республику Саха-Якутия. Устудьуон быһыытынан ханна үөрэнэҕиний уонна хайдах үөрэҕи оҕолор холобура бу үөрэххэ бараллара сөптөөх дии саныыгын дуу уонна тоҕо? Мин үһүс курска үөрэнэ дьон транспортный техникумҥа специальность его транспорт техническая эксплуатация подвижного состава вагоны. Ону наада дуоһуохтан үөрэнэр диэн наада дии саныыбын. Билигин тимир суол жестко хайан эрэр, сайдан эрэр, ол иһин үлэһит тиийбэт, ол иһин кадрдар наадалаахтар. Оннотон хайдаҕай уопсанан студент киһиэхэ уопсайа, стипендията? Стипендията үчүгэй, тохто куһана диэ диэ хоҕо. Студент оҕоҕо диэн отон нырык интэриэһинэй. Араас мероприятие барыта тох бар тох баар буолар буола турар. Төһө элбэххиний? Студенттан 300 оҕо уопсайа. Эн бэйэҥ хантан дьаҕаный? Мин бэйэм Амматтан дьаҕым. Уонна инникитин ханна үлэлии баана? Он инникитин ЖДЯ, железные дороги Якутии, скорее всего. А так, блин, үрдүтэ бараары дьол Долгупска. Добрый день! Я студент. Не просто студент, а студент транспортного техникума в Мегино-Кангаласском районе. Это означает, что я буду востребованным выпускником Республики Саха-Якутия. Позвольте вам рассказать о том, как я сделал свой выбор учебного заведения. Я выбрал транспортный техникум, потому что, во-первых, это самое современное и полностью оборудованное учебное заведение в нашей республике. Во-вторых, месторасположение нашего СПО – это Нижний Бестях. Это центр логистики, это место прибытия железной дороги в нашу республику. Что касается моей специальности, ТЭПС Локо – это техническая эксплуатация подвижного состава железных дорог Якутии, группа «Локомотивы». Наш процесс обучения очень интересный. На занятиях мы выполняем практические и теоретические задания. Используем эти тренажеры для выполнения маневров и упражнений. По окончании обучения у меня будет возможность стать машинистом локомотива. И я также могу претендовать на должности по профессии слесаря и помощника машиниста. И я точно знаю, что я стану высококвалифицированным специалистом и профессионалом своего дела. Я выпускник транспортного техникума. Учился в группе технической эксплуатации подвижного состава «Локомотива». Годы учебы вспоминаю с особой теплотой. Благодарен работникам, педагогам, мастерам техникума, что дали хорошее, достойное образование. Скажу несколько слов о своей работе. После окончания техникума в 2014 году устроился работать помощником машиниста тепловоза в компанию «Железные дороги Якутии». И с 2017 года, пройдя дополнительное обучение, работаю машинистом тепловоза. Работал в грузовом маневровом движении и с этого года работаю машинистом пассажирского поезда. Работа интересная, престижная, заработная плата достойная, компания хорошая, предоставляет всем необходимое. Хочу сказать, что люблю свою работу и горжусь тем, что окончил транспортный техникум и работаю в ЖДЯ. Советую всем сделать правильный выбор и поступить в наш техникум. От лица компании говорю, что всегда с удовольствием принимаем студентов, выпускников. И, честно говоря, с июня по август месяц, ну, каждого года ограничиваем набор каких-то людей со стороны, да, ждем, пока выпустится. И кто уже нашел себя на железной дороге, чтобы всех принять, чтобы все могли быть трудоустроены. За мной такие же, как и я, студенты! Транспортного техникума!